Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pakon ubit that saleuem Umi? Sabab na ureuëng ubit nyan. Kadang bunoe pané geupeugah lé Teungku bunoe 150 kilo Teungku dakwah. Takalon meunyoe na 15 kilo leubeh jih. Kiban tapeugah teuma, lôn mangan-mangan ngon ureuëng meukat balon. Lôn kheun bak ureuëng meukat balon, "Hai bang, neutulông pasoe bacut angén lam badan lôn tuan. Barangkaho lôn jak dakwah, ipeugah Teungku dakwah ubit that." Geukheun lé ureuëng meukat balon, "Hai Teungku, ka lheueh kamoe pasoe-pasoe angén barokon. Hai dong angén Teungku lam badan droeneuh. Mungken peue sabab droeneuh bacoe haloh Teungku." Teuma malam nyoe mak neumeudoa mantong bak Allah bék teuga that angén. Neu rinyeun padub neuk lheueh sikureueng. Nyoe that manyang geupeugét, that manyang geupeugét panggong lé panitia. Nyang nyoe teuga angén di bak phon lôn tuan keudeh lam lueng jih pih aco. Ka neumeudoa mantong malam nyoe bék teuga that angén. Teuma nyang leubeh gura nan teupeue ureuëng droe agam. Watée tuan Isa nyoe ureuëng inong di luwa dalam geucukéh mieng, tapi keudroe-droe geukheun nan teupeue. Peue geukheun? Han deuh deungoe ureuëng droe nyoe. Cit, cit, cit katanyong bak Teungku dakwah nyan, peue ka lheueh sunat? Nyang pike lôn tuan ka lom sunat, teubagai ubit. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man a'dama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulun Nabiyul Karim, sadiqul wa'dul amin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Ban bandum pujoe geutanyoe puwoe keupada sidroe Po teu Allah Zil Jalali wal Ikram, atas rahmat dan karunia-Nya Allah yang selalu Allah curahkan kepada geutanyoe hingga sampoe malam nyoe. Bukon nibak nyan seulaweuet beunadakan saleuem. Mari keu sama-sama saban sari sabe-sabe tapersembahkan kepada sidroe junjungan alam, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada ahli sahabat beliau sekalian ban bandum, kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama yang mutaqaddimin, dan ulama-ulama yang mutaakhirin, dan ulama-ulama yang udép semasa deungon udép geutanyoe uroe nyoe. Haka neumak dan ayah, Ulama nyan merupakan laksana lampu bagi geutanyoe di kala seupôt. Ulama nyan laksana payong bagi geutanyoe di kala ujeuen. Ulama tersebut laksana teumpat meulindong bagi geutanyoe di saat uroe kha. Nyoe keuh ulama, mak meutuwah ayah berbahagia. Nyoe na informasi bacut mak takoh ilée. Nyoe mak panitia kan geujak bak ureuëng droeneuh siat teuk jak mita sumbangan. Nyan nyoe mak neuboh laju, hai inong boh laju takue laju. Nyan bék peugah-peugah lé gob pidie kriet. Nyan malam nyoe neuk kalon peue nyoe lagée ureuëng peugah peukon. Neuboh ma ba? Neuboh ba? Mambék neuboh sagai taloe patu. Sabab ragu dan dara uroe nyoe kon lé meuh jipakek taloe takue, taloe patu pakek bau. Nyang ureuëng agam mantong nyan, rukok-rukok sampu boh ju jeuet keu ketua pemuda, aneuk muda teuma. Nyang ka hana neuboh sapeue lam kotak buku nyang na, yue godang aram pih jeuet, jié, jié pih jeuet. Nyang panitia meunyoe hana geuboh lom, neucok kotak-kotak, neujô neuteuka ju baru geuboh. Ka ma, mak meutuwah ayah berbahagia. Ulama merupakan laksana lampu bagi geutanyoe umat di kala seupôt. Ulama merupakan laksana payong bagi geutanyoe umat di kala ujeuen. Ulama merupakan laksana teumpat meulindong bagi geutanyoe di saat uroe kha. Nyoe keuh ulama, mak meutuwah ayah meutuwah berbahagia. Maka meunyoe meunan, phon nan rayeuk jasa para alim ulama, bék na mak meutuwah ayah berbahagia. Tuan harap malam nyoe, antara geutanyoe bandum nyang ka hadir malam nyoe mak, bék na geutanyoe nyang caci ulama, nyang hina ulama, bahkan memfitnah para alim ulama. Nyoe bék mak. Bék geutanyoe taikot-ikot kafé. Bah kafé nyang caci ulama, bah kafé nyang hina ulama, bah kafé nyang fitnah ulama. Kafé dihina ulama, mak meutuwah ayah berbahagia, wajar. Karena kafé musoh Allah, karena kafé musoh agama. Tetapi mak meutuwah ayah berbahagia, lôn tuan merasa sedih uroe nyoe tuan kalon. Pakon? Karena uroe nyoe na ureuëng geutanyoe Aceh nyang memang hati ureuëng nyan hana lé seunang keu ulama, mak meutuwah. Bahkan dihina, difitnah para alim ulama. Maka leubeh thée bak ureuëng droeneuh bandum mak ayah berbahagia. Meunyoe na ureuëng Aceh malam nyoe nyang hina ulama, nyang caci ulama, maka ulée ureuëng nyan mak meutuwah ka sama ngon ulée kafé Yahudi. Ulée ureuëng nyan ka sama ngon ulée kafé Nasrani. Ulée ureuëng nyan ka sama ngon ulée kafé Majusi. Maka lôn tuan harap mak, ayah, bék tacaci-caci ulama, tafitnah ulama. Sabab ladôm ureuëng macam-macam alasan. Ladôm ureuëng hana lé seunang keu teungku lam gampông, hana lé seunang keu ulama, na berbagai macam alasan bak pribadi droe maséng-maséng. Ladôm meunoe alasan droe hana rab até lé keu teungku lawét nyoe, keu ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian lam gampông hana rab até keu lé pakon. Pane na teungku-teungku lawét nyoe, ulama-ulama lawét nyoe, moto mewah-mewah tageu. Sabab geutanyoe ada-ada nama geukheun teungku, bayang laju teungku, watée geukheun teungku, bayang geuék tangen. Ceu a ceu nyan, ceu a ceu nyan, ceu a ceu nyan. Ék tangen ka trok keudeh Padang Tiji. Ranté tinggai tuha gogo. Nyan barô beutôi ulama geutanyoe. Tapi bangka ulama geuék moto, pimpinan dayah geuék moto, nyan hana beutôi lé ka meudonya. Udeb di donya akibat bék meudonya. Peureulée akhirat, ya dua akhirat deh. Mak ayah berbahagia. Hana larangan ulama ék moto mewah. Hana larangan bagi geutanyoe taék moto mewah. Bahkan na saboh hadis, kriteria bahagia, rumoh luwah, kendaraan mewah, istri salehah, rezeki mudah. Keujeuet mak meutuwah bék tanyoe gara-gara teungku lam gampông geuék moto ka geutanyoe gadôh fanatik keu gobnyan, hana lé peurhatian keu gobnyan. Meunyoe meunurot lôn uroe nyoe, abu-abu pimpinan-pimpinan dayah uroe nyoe, pimpinan balai pengajian uroe nyoe mak, teungku lam gampông, adak jeuet cit Alphard mandum geuék di. Pakon hék geuwoe teungoh beuet. Geusantai bacut, ka mangat singoh beungoh geujak lom. Cuma meunyoe roh geuék mak Chevrolet thon 76. Gak tumbet ho Banda Aceh. Trok Sarawak. Treun juga na butulang, lé lapan mantong kan kursi. Lé kursi nyang hana peugah. Lagèe taduek di peuteutri. Seprek tu tujoh nam pandai gok that kursi. Pertama, sekarang kursi LR tu ada yang. Man meunyoe model lagèe nyan, mak meutuah. Ka hana lé ulama tiga tu buet tujoh droe lé. Nyang keujeuet mak meutuah tanyoe, bèk ban na teungku lam gampông, abu lam gampông, keuék mantong ka hana lé peuneuti tanyoe. Sebab uroe nyoe tanyoe teungku hék that-that. Peurumoh teungku imum lam gampông, geupakèk geulieng Malaya meudua krek. Sikana geujeugak keu, ah! Geulieng péng buleuen, ah, péng jakeuet keunan. Péng jakeuet, padub péng buleuen, 5.000 ka beuleuen, dah geulieng. Belom ladôm retak-retak oleh murit luweh nyoe. 5.000 geulakèe péng buleuen di teungku. Keuneuk jok keu lampu, keu PLN. Leubeh bak nyan, keuneuk jok teungku-teungku bantu, teungku rangkang bacut. Kana nyang kheun, "Eh, teungku nyan na, dah péng buleuen, dah péng buleuen." Nyang pat, cok teungku-teungku, cok lampu, cok abah teungku. Lampu lé keucok lam abah teungku. Mak lôn bri thèe bacut mungken gampông nyoe hana lôn peugah gampông-gampông langèt. Buet mak peubuet aneuk miet kon buet mangat mak. Aneuk miet neueu bebena nama, bebena peuet ulèe mak. Kon mangat dak peubuet. Lôn tuan lôn peubuet aneuk miet sama nanga cuma. Lôn tuan lakèe meu'ah kon gata bahasa lôn. Aneuk miet bebena batat that. Lôn tuan weng punyueng tiga. Teupui kheun mak. Teupui kheun. Tuan lakèe meu'ah kon gata. Teungku, dua lima di. Dua lima geutanyoe bena lima telah balabang. Meunyoe roh geupeubuet lé droeneuh mak, neupeubuet aneuk roh nyoe lé mak dan ayah, malam saboh meuninggai. Keuneuk cibeuet neuh, ye, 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 ba, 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 aleh ba, keuneuk, ye, ye, ba, ba. Nyan langsong nyoe ayah, ayah hana paih deungon mumbong gila maté. Lhèe malam ka habéh lhèe boh. Aja musyawarah beurapa beurapa. Nyang ban-ban mak, kon buet mangat, teumeubeuet aneuk miet. Lom leubeh-leubeh aneuk miet lewat nyoe bak amén pike kiban mak. Rumoh ipeugah jak beuet. Mak, lôn jak beuet mak, beuet cok kupiah, cok ija krong, ipeugah jak beuet. Padahai nan dho mak, charger lam keh jilok. Ijak bak keudè wifi jilok. Sidroe peugah haba. Woe, woe, sama lé woe, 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 beuet. Teuta-eu lé, ka sidroe peugah, "Hai, keudeh, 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 kupeugah keunoe, keudeh, keudeh, kupeugah jak keunoe, keudeh." Sidroe. Maka jih aneuk miet uroe nyoe mak beubinan jameun beda ngon jameun mak. Teuingat lôn tuan aneuk miet beubinan mak meutuah. Jameun watèe imo na teupui lakèe mak. Bloe adék barô mak. Adék bak kapai lakèe. Mak, bloe kueh, mak, bloe mainan. Nyan mak aneuk miet jameun. Aneuk miet jinoe beu, mak lhèe thoi deungoe barô mak. Mak, bloe pakèt, mak. Hana patéh neueu gitu. 15 GB, nama nonton filem Sunyil. 15 GB bloe mak. Aneuk miet lewat nyoe, pakèt ilakèe bak ayah, ayah hana patéh. Realita lapangan takalon. Peue lam roh-roh mak ngon mak atau ayah plastik? Kheun ayah bak mak, "Hai ho teuh, tacok péng 50.000, tabloe pakèt tri 11 GB." Nyan di ayah atau alasan mangat lalè. Ka taeu nyan. Ya, bukan lalè. Nyan ban mak meutuah, ayah meutuah nyang berbahagia. Pulang baru ureueng si leupie bacut. Lega ajuk aneuk miet beuh ngajak kontrol. Pakon, nyang ka takontrol meurumpok teungku. Dah program teuka, oke, ka rego lom. Ureueng jameun mak lega ajuk aneuk miet, mak lôn pih beuet. Ai jak. Nanti likot keujak mak ngon ayah geujingeuk. Na di balè apa? Ureueng chik inoe hana lalè keudroe. Ijak aneuk dia beuet. Beudôh ayah jak keudè kopi. Ka aneuk sagoe bintéh jadi ngon cilok. Pat tiga droe lagoe. Nyoe keujeuet mak meutuah, ayah meutuah nyang berbahagia. Kembali lom kepada haba bunoe. Bèk tanyoe tacaci teungku-teungku, ulama-ulama, abu-abu abi pimpinan dayah, gara-gara geuék moto mewah, hana larangan. Lam ureueng laén lam balasan. Itu kon dalam até lé keu teungku lôn nyoe pakon, pane teungku lôn nyoe geupeugah rumoh bibir raya geupeugah rumoh. Sebab watèe ureueng beutôi teungku lam gampông geupeugah rumoh beutumpang lagèe nyan. Dipot angén, tiga meukhôb geupeugah rumoh. Nyan baru geukheun teungku. Nyan ka saboh alasan. Lam rumoh laén alasan. Idong kana batée lé keu teungku lôn nyoe, ku Abu pimpinan dayah leupah nyan na. Teungku-teungku lôn nyoe ka deuh peugah proposal. Teungku lôn nyoe ka deuh jok péng pemerintah. Mak, ayah lôn peugah bacut. Péng pemerintah nyoe hai mak dan ayah, ka tamai. Ka tamai. Péng pemerintah nyoe ka tayai. Rupa jih, péng pemerintah ata tanyoe rakyat. Nyan deungoe beugét malam nyoe. Pemerintah pengelola sagai. Padé tanyan hasil alam, hasil minyeuk, hasil laut. Daripada hasil nyan dipeusapat lé pemerintah, diatur anggaran, na hak jalan, na hak tutue, na hak rumoh sikula. Man meunyoe keu tutue, keu rumoh sikula, na hak, keu rumoh beuet, keu meunasah, keu masjid, padé pengajian, hana hak. Oma teungku nyoe pane na beutôi teungku, péng pemerintah nyan keu kaum lawok-lawok teungku. Na péng pajak lonte na lom teungku. Na péng pajak minuman keras na teungku. Ya jok keu dayah, teungku ka geujak nyan, ka gulam proposal geujak meugantoe, hana beutôi lé teungku nyan. Nyan na dara peugah-peugah haba lagèe nyoe mak. Meunyoe na model-model peugah haba lagèe nyan mak, saran lôn meunan bèk leubeh tu'ék barang kapah. Alé tu'ék neucok jeutuek geubrok neukhôb, neukhôb keuluwarga. Meunyoe ipajoh lé manok laén mak, manok-manok laén bong lé. Kita lé manok laén, pajoh keu grob-grob. Hana nyang na pajoh cuma ék kak tuha gogo pajoh. Nyan ubat hana laén nyang dara nyan tok mak, uram driet. Ngawi deukah dijoh debat-bat baru. Operator jeuet peubeudah vokal dulu. Bak meutuwah ayah berbahagia. Kau peugah mak nyang ijok geutanyoe. Péng pajak lonte dan péng pajak minuman keras. Nyang na geupeugah asoe lam kitab Bughyatul Murtasyidin. Péng pemerintah mak asoe kitab Bughyatul Murtasyidin. Jeuet tacok lé geutanyoe apabila nyang jijok keu geutanyoe péng nyan hana jeulaih dari pane. Keucuali barô peugah lam kitab inan, apabila icok péng pajak lonte, péng pajak minuman keras, jeulaih ata hareuem, icok nyoe pat teungku peugöt dayah bacut, nyoe pat teungku peugöt masjid, peugöt meunasah, jeulaih péng hareuem ijok keu geutanyoe, nyoe mak ayah barô hareuem cok. Seudangkan nyang jijok keu geutanyoe hana jeulaih daripada ata pane, ata ka meulawok-lawok, maka huköm lam kitab Bughyatul Murtasyidin boleh ambil. Mohon maaf. Bèk salah-salah muphom. Dan kon kira mak, meunyoe jameun nyoe, nyoe jameun udép nyoe masa, ka wajar mak tacok péng pemerintah. Pakon nyoe jameun mak. Ureueng jameun hana si. Saban aja, "Assalamualaikum." Sampai lagèe meunoe tu, nah. Lagèe meunoe, lagèe phon that meunoe. "Assalamualaikum. Nyoe kamoe dari balè wan dayah pulan, mak mita sumbangan bacut." Teungku tamong dalam, teungku ék jih bak seuramoe Aceh. Bak rumoh Aceh, bak seuramoe nyan. Teungku cok padé lam pang rayeuk saboh, daneh pih keu dayah keu balè. Nyan mak ureueng jameun. Ureueng jinoe, "Assalamualaikum. Kamoe meuyak peugöt dayah bacut. Mita sumbangan ala kadar, lakèe meu'ah teungku hana ureueng po." Alah, alah, kira nyan tu, hana kutang tu. Nyoe jameun. Meunyoe hana tacok péng pemerintah nyoe jameun, mak, nyoe jameun. Balè tapeugöt phon 14 pa. Kah, phon seumeubeuet lé teungku, teungku aneuk miet. Balè tinggai 13 pa. Aneuk miet tajak beuet, ieu nyan phon na burông tujoh di balè miyok-yok pa gob. Dai balè han sép pa lé. Hana ngon gantoe. Ijak bak kulah, keuneuk cok gayông, tui seumayang, tinggai 11 gayông. 11 tinggai tacok ie ru. Pakon nyoe jameun. Ureueng jameun wajar, rasa fanatik keu agama leubeh teuga. Maka jih nyoe jameun wajar-wajar saja tacok péng pemerintah. Ka bèk salah-salah dan paham keu ulama. Mari tacintai, tasayangi ulama. Takzim yang mulia lôn tuan kepada Bapak Mukim dan kepada Teungku Geuchik. Nyoe mak nyoe ka muwoe lagèe jameun mantong. Nyoe ka beutôi-beutôi kali nyoe mak, maka lôn peutimang beugöt, hormati beugöt. Teungku Geuchik. Jameun mak nyang jeuet keu Teungku Geuchik. Kon teuka jeuet Geuchik wéh Teungku. Hana laén info jih. Teungku nyang jeuet keu geuchik, meujabat geuchik, teungku jameun. Malah meunyoe tabaca mak lam buku peuturi droe keudroe, syarat jeuet keu geuchik, beujeuet baca kitab nyang na. Nyan lam buku peuturi droe keudroe. Kon watèe ka jeuet keu teungku, ka jeuet keu geuchik hai teungku kon. Maka alhamdulillah ureueng droeneuh nyoe ka göt that, ka rôh neupiléh nyang jeuet keu teungku sidroe, nyang jeuet keu geuchik sidroe teungku. Ka rayeuk that keuhormatan droeneuh bak teungku geuchik. Kemudian, teungku imum gampông, imum dusun, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Nyang dua cit, keuhormatan lôn tuan kepada ketua panitia, ketua pemuda, beserta anggotanya, nyang mana pada malam berbahagia raya nyoe, ka geunampakkan bak geutanyoe sampai di mana persatuan dan kesatuan ureueng nyan, sehingga mimbar yang begitu indah, malam nyoe ka neupeuék lôn tuan ateueh tujoh aneuk, sikureueng aneuk hana reunyeun. Lôn hana lôn bileueng, ka lôn bileueng teungku, neupeuék lôn saur bileueng. Maka malam nyoe bak hi podium, hi penganten mak. Teuma roh teungku dakwah ka lheueh kawin. Ha, ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh. Ka lheueh kawin. Ma nan teupeu sagai program aneuk muda lé neupuwoe keunoe tiga teuh. Nyan hi panggong nyoe, ha, ka lagèe hi teumpat penganten palamin nyoe. Man peugah aneuk muda, ka lheueh, ka lheueh. Kemudian, hana dua cit penghormatan lôn tuan kepada umi-umi, ayah-ayah, para pendengar dakwah dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala babandum. Mak meutuah ayah berbahagia. Sigohlom tuan tamong lam dakwah, mak tuan peugah singkat ilèe bacut. Droeneuh mak nyang na neuba aneuk miet nyan pimpinan mak ya. Nyang kira-kira aneuk droeneuh mak hana meuganggu. Hana diklik, hana dimo, nyoe mak lôn harab bèk neupuwoe. Na neudeukon mak pakon lôn peugah bèk neupuwoe. Kareuna meunyoe lheueh neuba aneuk miet buet-buet hana diklik, hana dimo, neucok neupuwoe. Meuganggu hana. Geulantoe neukheun bak aneuk, "Hai aneuk meutuah, acara lagèe nyoe rupa aneuk bèk rôh gata." Mak dan ayah nyang ka lheueh jak malam nyoe meurasa teulah. Nyang keu jeuet teuduan peugah deungon dialog sang aneuk miet, aneuk miet nyang batat-batat lawét nyoe, nyang keu nyoe aneuk miet geupuwoe bak dakwah lé mak ngon ayah jameun. Ayo ya beuet lakèe poh teungku. Ayo jak kulai lu lampu. Ayo bloe rukok tampui bloe jih, peugah sama-sama kuneng jih. Nyoe keu nyoe dialog aneuk miet geupuwoe bak dakwah lé mak ngon ayah jameun. Mak teungku ka taba, ka taba diklik dimo meuganggu kiban cara teungku. Meuganggu droe hana jeuet peugah haba. Geucok mak neupeuduek neugiduek. Ambe beuratang iduek kira kamprék-prék, apa peuthèe laén iduek laén lom. Nyang keudua mak, ata dua boh sagai. Huköm deungoe dakwah mak peugah saboh. Nyoe bak jiôh dak ureueng iduek heta. Ureueng peugah haba pih teupok lam tampông-tampông rasa. Huköm deungoe dakwah mak peubuet saboh, duek saboh. Duek aja nan lôn bawa. Huköm deungoe dakwah sunat, ya. Huköm taát keu lakoe wajib. Huköm wajib. Wajib. Teungoh neuduek neudeungoe dakwah. Geupakat woe lakoe droe mak nyan mak neubeudôh neuwoe. Kenapa kan apabila droeneuh geupakat woe lakoe hana neuwoe, droeneuh teugolong ureueng nusyuz keupada lakoe, hana taát keupada lakoe. Maka lakoe droeneuh mak hana wajéb lé kira nafakah lahé batén keupada droeneuh. Gantung dalam buet lôn nyan. Teuma walaupun lagèe nyan, panitia aneuk muda cok keureutah buku siot, pulpen sikrek, dong bak pintoe, kalon data nan. Nyan na ureueng inong teungoh deungoe dakwah geuh tuléh nan, boh judul, nyoe keuh ureueng inong teungoh deungoe dakwah geuh kareuna geupakat woe di lakoe. Dan bèk kheun teupeu neugri hai mantong nyan na teuh. Kira-kira ka geubeudôh neugri hai mantong, nyan ureueng inong ureueng agam teuh lawan. Teuma walaupun lagèe nyan, mak titôn tiga dan kepada amul ka inoe dua mak kan? Ilôn tuan dari Pidie Jaya lôn jak keunoe, lôn dong empat rumoh totong lah ka inoe dua mak. Mak. Hana beudôh mak. Nyan beudôh aku tenang hana mak. Mak meutuah ayah berbahagia. Maka dakwah tanyoe malam nyoe mak dalam rangka Isra dan Ubu Isra Mi'raj nyoe. Hana konten ureueng deungoe dakwah peugah Isra Mi'raj nyoe. Ureueng nyang peugah-peugah Isra Mi'raj hawa keuneuk langsung keuneuk puasa langsung. Sebab di Isra Mi'raj ka puasa, sebab pakon lam puasa na makanan nyang hana peulaén na buleuen puasa. Nyang mak kan? Sebab adé ka na ngon adé ka alah na buleuen puasa kan? Nyang tom neujak u Meureudu mak bak daerah kamoe Pidie Jaya mak. Atau simpang peuet neu ubena kakak mandum ka bih meuadé keu nyan. Adé ka na, adé ka alah, ka jua, ka ramlah, ka sapiah, ka soja. Mandum ka abéh harém adèe meunan. Meunyoe roh sidroe ureueng agam geupeudong rak na mak geuboh nan adèe Bang Du basi keudroe tan tho-tho. Nyoe tanoh ureueng nyang peugah-peugah Isra Mi'raj malam nyoe peureulèe keutoe puasa langsung. Mak, dakwah tanyoe malam nyoe rangka memperingati Maulid Nabi. Maka pada malam nyoe mak, lôn tuan keuneuk peuturi bak ureueng droeneuh, toh umat Muhammad yang sebenar-sebenarnya. Karena uroe nyoe geutanyoe mak tapeugah droe teuh, taakui-akui droe teuh, lôn nyoe selaku umat Nabi Muhammad nyang beutôi-beutôi. Geutanyoe jeuet tapeugah droe selaku umat Nabi Muhammad nyang beutôi-beutôi. Tapi Nabi Muhammad neutem akui geutanyoe selaku umatnya. Tanyoe tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad nyang beutôi-beutôi. Tapi Allah neutem akui geutanyoe selaku umat Nabi. Meunyoe sekadar mengaku mantong gampang mak. Contoh, umpamanya aneuk muda di desa nyoe malam nyoe. Bèk duek bak keudè kupi, kheun sabe keudroe-droe. Hai, lôn nyoe kan selaku suami Syahrini. Mengaku selaku suami Syahrini siapa saja boleh, mak. Tapi Syahrininya yang lam TV nyan, mak, pernahkah dia mengaku aneuk muda di desa Tuha Gogo nyoe selaku suaminya? Nyoe masalah jih. Geutanyoe tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad rangah tho jeuet. Tapi tanyoe uroe nyoe beutôi-beutôi selaku umat Nabi, Al-Quran sebagai jawabannya. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. Nabi Muhammad nyoe utusan Allah. Utusan Allah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Dan ureueng-ureueng pesertanya Nabi Muhammad. Dalam artian, umat Nabi Muhammad yang sebenarnya. Maka mak dan ayah, umat Nabi dua macam. Na umat Nabi Muhammad asli, asli barang, bukan KW-KW, bukan kaleng-kaleng. Na umat Nabi Muhammad palsu. Maka dua macam. Maka lôn kalon di malam nyoe, Tuha Gogo nyoe. Le asli peue le palsu, tak uri nyoe ilèe. Tang bahi palsu mandum. Tahu luar tiarun. Meulawok-lawok na asli na palsu. Sebab kitab dua macam. Tabloe barang juga dua macam. Tajak bak tukang ponsel, "Bang, lôn bi HP saboh." Geukheun tukang ponsel, "HP kiban?" Nyang asli palsu, man beda apa? Hai Samsung meunan neubi merek. Hai nyang Samsung meunoe. Meunyoe asli, kamera trang, su glak. Nyang palsu? Nyang palsu nan doh mak. Malam nyoe tafoto kaméng. Singoh beungoh tacok foto nyan. Tayue rhah bak tukang foto, bai rhah leumo tu. Ka dawa tukang foto, ka talong nyoe. Ata droe, ka kaméng, ka leumo tu. Ka dawa tanyoe. Nyoe keuh nyoe mak meutuah, tanda asli dan palsu. Maka umat Nabi Muhammad juga lagèe nyan. Na asli, na palsu. Maka malam nyoe mak masing-masing simak droe di malam nyoe. Bèk keu-keu. Bèk enteuk bawo sirawa dah. Palsu, palsu kah? Bèk. Nyan teuleuek igoe tanyoe. Hai payah tapasang igoe ureueng meugah tu. Masing-masing kalon droe. Teungku, pat tanda Teungku tanyoe umat asli palsu? Allah peugah lam Al-Quran. Tanda umat Nabi Muhammad asli, asyidda'u 'alal kuffar. Kreueh ngon ureueng kafé, teugas ngon ureueng kafé. Ikheun lé ureueng, Teungku, kiban cara tapeukreueh droe ngon ureueng kafé? Kafé hana lam nanggroe tanyoe, kafé hana lam gampông geutanyoe. Memang mak meutuah ayah berbahagia. Kafé hana lam gampông geutanyoe. Kafé hana lam nanggroe geutanyoe. Tapi budaya kafé uroe nyoe ka na bak tanyoe. Adat kafé uroe nyoe ka na lam gampông tanyoe. Buet kafé uroe nyoe ka tapeubuet lé tanyoe. Na turi mak dan ayah, toh buet kafé nyang ka tapeubuet-buet lé tanyoe uroe nyoe toh? Peurayaan thon baru. Tanyoe mak lam udeb nyoe dua boh thon. Na thon kafé, na thon Islam. Thon kafé, thon kalender, thon Masehi. Nyoe thon kafé mak. Nyan malam 1 Januari nyan thon kafé. Thon Islam toh? Nyoe malam nyoe, 1441 Hijriah. Jumlah sumbangan malam nyoe mak, 420 juta. Mak meutuah ayah berbahagia. Lam udép nyoe 2 boh thôn, keumbali bak sét laptop nyoe beutôi. Thôn Hijriah, thôn umat Islam, thôn Masehi, thôn kafé. Nyoe beuda teupeue mak nyoe thôn kafé. Uroe nyoe mak beuda teupeue, itamong 1 Muharram. Meuthôn teupeue takée tamong thôn Islam lewat mantong meunan mak. Tapi saai tamong 1 Januari, meuhihi ureueng peringati meriah. Na ureueng inong nyang kheun lom peue kheun. Nan teupeue kheun. Kheun bak aneuk, "Neuk, mamak bobo dulu ya. Nanti poh 12.00 neuk bobo mak, beh." Keupeue mak? Thôn barô, thôn barô, thôn barô. Hebat. Thôn barô kafé taperingati lé tanyoe. Padahai tanyoe umat Islam na thôn droe teuh. Thôn Hijriah. Maka umat Islam uroe nyoe mak ka talo. Umat Islam hana lé ka talo. Di mak beugöt padub kosong talo malam nyoe, lagèe talo Madrid dipoh lé Barca. Mak beugöt padub kosong talo. Nyang pertama talo umat Islam ureueng kafé. Thôn barô kafé taperingati lé tanyoe umat Islam. Thôn barô umat Islam 1 Muharram. Hana peringati lé ureueng kafé. Ka 1-0. Di mak beugöt padub kosong. Beuh? Oleh nama. Malam nyoe padub ka thôn Islam, mak. Kadang tanyoe tapeugah-peugah droe teuh umat Muhammad, beutôi deungoe thôn droe dan padub, mak. Halo. Duh. Ka meuninggai, eh? Kok tumbong-tumbong ureueng inong daerah Tuha Gogo nyoe. Adak meulagak that, yo. Brat-brat tumbong. Nek khawatir mak itu pok je uyu. Adam deh khawatir saya ke bungu sepok je. Hambang dah. Hana mak lagak-lagak ulôn mak. Lagak, ha? Thôn Islam padub mak. Padub. 1750. Upu 1751. 1441 Hijriah, hana umu thôn droe. Kiban tapeugah droe umat Muhammad asli. Uroe nyoe mak jangankan thôn Islam, buleuen Islam ada tanyong bak nyan keunan mujik that. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Meujeuet that nyoe uroe nyoe. Ci tanyong buleuen kafé, ci neuk buleuen kalender neuk Januari, Februari, Maret. Jangan kata tanyong bak aneuk miet buleuen Islam, mak-mak aneuk miet ngayah aneuk miet taju. Ngaji mak. Ha, halo. Uroe nyoe mak, buleuen droe hana teupeue lé. Thôn droe hana teupeue lé. Malah nyang leubeh parah uroe nyoe hana teupeue mak. Ureueng jinoe beda ngon ureueng jameun mak. Ureueng jameun nyang lahé aneuk keuneuk boh nan buleuen mak. Buleuen Arab geucok mak. Lahé aneuk buleuen Syawal, geuboh nan aneuk Syawaluddin. Lahé aneuk buleuen Safar, geuboh nan aneuk Safaruddin. Lahé aneuk buleuen Maulud, geuboh nan aneuk Maulidin. Uroe nyoe hana lé mak. Malah na nyang kheun lom, "Teungku, nama Islam itu kan kolot sih." Ha, peugah kolot mak. Dah si uroe nyoe tanyoe. Lahé aneuk. Meunyoe lahé aneuk uroe nyoe mak, keuneuk boh nan buleuen, kalon buleuen kalender. Lahé aneuk buleuen 8. Oh, 8. Boh nan aneuk Agustina. Nyoe nan lagoe nyoe peue hana? Nyoe keuneuk peugah Agustina teupeue nan teuh. Nyoe deungoe beutôi-beutôi peugah. Cit-cit kon na. Meunyoe na bèk lheueh lé keu salah-salah ureueng awai buboh. Agustini, Agustia, Agustus nyan mak dan ayah, nama tokoh kafé. Panan Octavianus Augustus. Ureueng kafé carông. Ka maté tokoh kafé, dicok nama, diabadikan lam kalender bèk gadôh jejak. Beudôh tanyoe, beureuté mak-mak atom, ayah plastik. Cok nan bak kalender hana tanyong bak teungku. Tepek bak aneuk. Bangga nama aneuk, nama tokoh kafé. Lahé aneuk buleuen Juli. Boh nan aneuk Juliana. Nama aneuk? Halo. Oh. Juliani. Idéh ngon lawak Bireuen, iduek rapat, iboh nan gampông Juli. Maka Bireuen keunan gampông Juli jalan jak, tagée ngon. Juli nyan nama tokoh kafé. Ho nan Julius Kaisar. Nah, aneuk. Nama aneuk, nama tokoh kafé. Kiban tapeugah droe umat Muhammad beutôi-beutôi. Padahai nama Islami cukup lagak-lagak, mak. Allah Ta'ala neupeugah lam hadis kudusi, "Lôn han lôn adeueb nama-nama nyang sama ngon nan Muhammad, Maka neuboh nan aneuk lagèe lam Dalail Khairat, kan na? Na tom neudeungoe Dalail, mak? Hanjeuet keunong tujoh su'uem, mak, ah. Lam Dalail Khairat na nama Nabi Toha, na nama Nabi Yasin. Lagèe nyoe neuboh nan Allah peugah han keunong ateueh kubu. Uroe nyoe hana jeuet lé. Aneuk miet nyang lahé 2 buleuen uroe nyoe na nan Yasin, mak. Nyan na keunoe jok péng 50.000. Aneuk miet nyang lahé 2 buleuen nan Yasin na. Meunyoe na ék keunoe hana peumalée-malée. Bulat lôn jok péng 50.000. Keubiet nyoe. Hana kriet nyoe. Ha, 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 ha. Jigunoe. Hana lé pat tacok, mak. Pakon alasan minder nama Islami? Taboh nan Yasin nyang jak keudè kupi ka alasan malée. Eh, Yasin ka trok. Pak. Eh, Yasin. Yasin. Icukai ni, Yasin, Yasin ka trok, Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Hai Yasin, Yasin. Innaka laminal mursalin. Na 40 tamat Yasin malam nyan. Nanti jeuet boh lé nama aneuk. Padahai nama Islami cukôp gagah, tanyong bak gurèe-gurèe. Bunoe lôn deungoe daripada Teungku Geuchik, lam gampông nyoe ramé teungku. Alhamdulillah that mak, na pat murajaah, na pat teumanyong. Lagak-lagak nama Islami mak, bèk neupiké hana lagak. Neudeungoe malam nyoe lôn peugah nan Islami beuh. Kadang na beureubadan dua anteuk, neuwoe na melahirkan, neuboh nan lagak that. Neudeungoe. Neuboh nan aneuk Fazila Umayyah. Na teupeue makna? Keulebihan ibundaku. Kiban mak meunan. Meunyoe mak, ba, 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 aneuk meunan cit. Kheun ureueng tuha kiban pliek meunan minyeuk, kiban maku meunan aneuk. Bèk tanyoe sampai meudaleh ureueng peutreun. Assalamualaikum, Teungku. Meunyoe hana langan sapeue, Teungku. Uroe Senin beungoh, Teungku meulangkah u rumoh, Teungku peutreun sinyak lôn siat. Geujak Teungku keumanö-manö, keumanö-manö, manö-manö. Geupakèk ija-ija reudak Teungku geucok sinyak tanyoe. Meunyoe aneuk agam geucok buleuen keutingkue, ya. Geuglang bak pithang sibak dikeue, geucok parang, geucok tafaul, geutak-tak bak pithang, ya. Jok seukah meureuba. Rayeuk aneuk. Gata batat kah agama, cukôp batat. Nyang ka, ci droe teungku jih deungon beutôi. Keupatai. Seukah meureuba droe akai keupatai. Nyoe na mak bèk bukeh hana. Teungku, singoh neumeulangkah u rumoh siat beuh, keupeue nyak po u singoh peutreun, peutreun sinyak lôn. Geubeudôh Teungku, geupakèk janda, geupakèk geuh keupiah. Puh, geupok. Nyang po u macam tiga kok lé pané asai ho. Puh, geupok. Geucok u siblah, geutiek u timu, geucok siblah, geutiek u barat. Rayeuk aneuk, akai-akai ureueng po u jih. Untông Teungku inoe geuakai mak. Meunyoe roh droe keu mak tukang peutreun aneuk miet, meunyoe kuteupeue yah-yah model nyan, kon bak pisang kutak aneuk miet kucang-cang meunan ju. Eh, rayeuk daleh tengok. Yue po u kon bak u kupo, ulèe nyoe kuplah dua. Kutiek keu mak siblah, ulèe kutiek keu yah siblah. Aneuk mak iturot lagèe ureueng chik. Boh u, yue bak rot mak saboh-saboh bak peulangén langka barang. Ka jih mak peureulèe peugah, aneuk bak nama peungaroh chik. Cok tafaul bak makna mak. Makna tafaul, ja'lu khairan bima kana. Tajadikan keubaikan deungon ata nyang kana. Nyan makna tafaul mak meutuah. Maka jih mak neuboh nan aneuk beunama Islami. Beulagèe nama Nabi Allah peugah nyang keunong ateueh kubu. Dua ureueng teuk ka laén lom. Jameun ka ngeutren. Boh nan aneuk meunurot buet ayah. Meunyoe ayah keureuja bengke, nama aneuk ka Capion. Watèe trok rumoh pula geuhôi. Ka Capion? Hadir, Bu. Pelak? Nyan, Bu. Ranté? Nyan, Pak, Bu. Ayah keureuja bangunan, nama aneuk bata, seumén, seukrop, catok, nampak bu. Pada peugah teuma, jameun ka canggih. Ayah meukat elektronik, nama aneuk Kosmos. Pada peugah, jameun ka canggih. Hana lé pakai nama Islam nyang alasan kolot. Ayah meukat cicém, nama aneuk Toto Brago. Tiong batée, pala paki Ebham. Nyan jameun mak ka canggih. Ladôm ureueng gawat meunoe. Teungku, ilôn galak nama aneuk kan beu-India sangeh. Dak ubi keu India. Hana geutanyong-tanyong bak teungku. Geuduek aju rapat mak ngon ayah. Nyoe taboh nan aneuk tanyoe nyoe, Pak. Kupike nama kamoe Syah, Syah nama India nyoe. Geuboh jeuet nan aneuk Boli Syah. Hana deh-deh bak teungku peue makna. Ka nan aneuk Boli Syah. Rayeuk jak beuet. Ateueh nama geuabsen lé teungku, Boli Syah. Ikhém ngon mata bak balée geulion ikhém. Teungoh ipeugah, "Mak, lôn hai beuet lé, mak, han kujak lé, mak, han kujak lé beuet lôn." Pakon nyang kajak, han kujak, mak, han kujak. Ateueh nama geuhôi nan lôn, mak, pula minggu ikhém ngon, mak, han kujak lé. Iya, kami. Lalu dia geubeudôh ureueng chik geujak bak teungku. Teungku, nyoe sinyak kamoe peukara, hai tem jak beuet lé, teungku, hai tem jak beuet lé. Nyoe ka putôh harapan lôn, putôh, teungku, putôh, putôh. Deh, teungku, pakon, teuma pakon. Hai, aku pakon, hai, aku pakon. Aku tanyong pakon. Teungku bingkai meujeuet, ka iko pakon. Hai, jak pakon, lu pakon hai jak. Oh, teungku, nama neuhôi nan jih, hai jak lé, teungku, hai jak lé beuet. Ma peue nan neuboh sinyak gata? Lôn boh nan aneuk Boli Syah, teungku. Keupeue neuboh nyan? Pakon, teungku? Boli Syah makna inyak kaméng. Bukan nama India ni mah. Kan. Ya, bol, bol, inyak yo. Nyang keu jih neuboh nan aneuk, neutanyong bak teungku. Lagèe contoh nama Syahrial, nah. Nyang meunyo, nyang nama Syahrial, meunyo he Syah, Syah. Nyan he Syahrial, oh, Syahrial, ulôn tuan. Mam nyan he tingkat, tingkat he Syah. Nyan bèk ulôn tuan, Syah. Bèk. Mana Syah kaméng? Maka jih uroe nyoe hai mak tapeugah, thôn kafé taperingati, nama aneuk nama kafé. Kiban tapeugah droe umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Sulet, brat that sulet. Maka ciri-ciri umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi kreueh ngon ureueng kafé ka saboh. Nyang keudua, tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi mak, Allah peugah lam Al-Qur'an, "Ruhama'u bainahum." Beuna gaséh sayang sesama ureueng Islam. Uroe nyoe hana lé. Lam gampông aneuk muda pok ngon ureueng tuha, ureueng tuha pok ngon aneuk muda. Ladôm adoe aduen ka beungèh. Na kheun lom peugöt, maté kah han kujak lom, maté lom bèk kajak kah. Ka maté mandua thon jak. Pane ureueng jak lom. Ladôm ukuran beungèh lam gampông uroe nyoe. Meuketurunan-keturunan, hai, oke, oke, mak, hai, oke. Ukuran peudeueng bak aneuk-aneuk, nyang rumoh nyan bèk kajak beuh, sampai maté. Ka maté nyang jak kok brok ulôn. Sampai rumoh kana beungèh, ka meuninggai, han geujak dong nan brok ulôn, oke. Laeu lam gampông Apa Mae beungèh keu Apa Maun. Lé Apa Mae keu Apa Maun gara-gara beungèh keu wie. Lé Apa Maun keu Apa Mae keu uneun. Gara-gara bak peusé-peusé sama-sama wie tangen, saboh pok pageue meulasah, saboh lam lueng tu. Pakon han tem meurumpok? Assalamualaikum. Bi tali umat jaroe. Kutamong lam keudè kupi. Bi milo-milo dingin saboh. Walau bayeue keudroe tu. Ureueng beungèh pane na bayeue limon. Anjing beungèh-beungèh. Lam agama han geubi tiep-tiep that beungèh. Ka brat that beungèh paleng geubi 3 uroe. Leubeh bak nyan meurumpok bi saleuem. Bèk beungèh-beungèh mak beuh. Nyang hai lôn pike nan teupat mak. Beungèh tanyoe lam gampông nyoe hana mampu tapu. Ladôm beungèh gara-gara partai beurota mak. Tuan lakèe meu'ah mak. Beungèh gara-gara partai beurota. 17 April. Gara-gara beda pilihan kan nah. Bak gara-gara keunong boh reutôh. Na keunong boh reutôh mak. Assalamualaikum. Padub droe rumoh? Lhèe empat lhèe reutôh. Na rot beuna mak? Hana. Nyang beutôi. Bèk neubeungèh. Soe badan lé? Oh, awak keunong boh biru. Hana keunong boh tu, keunong boh biru. Oh, 50. Nyang masalah jih kon nyan mak. Beda pilihan teulaka. Nyoe lam gampông bak kubrok-kubrok. Peucah beulah gara-gara partai. Nyang piléh peumpulan kafé. Nyang piléh nyoe, nyoe soe syeuruga, soe peugah. Nyang tapeugah jih gèt lôn teuh gèt. Nyang tapeugah nyoe brok lôn teuh brok. Ah, beungèh-beungèh. Nyang hireuen deungon nyan. Caleg habéh keudroe-droe, nyang hana meunang, yue bloe rukok bak nyang meunang. Yue bloe kupi-kupi. Yue meuwawa tuboh lam keudè kupi. Yue meuselfie-selfie lom. Geutanyoe gara-gara pajoh péng 50 ribèe boh reutôh. Beungèh, sampoe na meuteumé. Ladôm hai kupike ukuran brok trok lam seumayang beungèh. Lam seumayang beungèh. Kira-kira beda pilihan. Allah, oh, mawak PDR tu. Yang ada kami kemarin dah gara beda partai. Peue bro guru? Beda pilihan silahkan. Tapi bèk sampai tali persaudaraan dalam kampung pecah belah nyoe bèk mak. Maka ciri-ciri umat Nabi Muhammad mak beugöt sabe keudroe. Sabe keudroe bèk beungèh-beungèh mak beuh. Beubersatu lam gampông mak beuh. Bèk meukelompok-kelompok, bèk ladôm saboh kelompok pro keu geuchik, saboh kelompok pro keu imum, saboh kelompok pro tuha peuet. Jadi cit lam gampông nyan na udép 10 boh kelompok gampông saboh. Bèk mak beuh, bèk beungèh-beungèh beuh. Karena ureueng beungèh-beungèh, Nabi peugah lam hadis, "La yadkhulul jannah qati'ur rahmi." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh hubungan silaturah. Bèk beungèh-beungèh, bèk koh-koh hubungan mak beuh. Tanda umat Nabi Muhammad beugöt sama keudroe-droe. Nyang keudua, nyang keulhèe. Tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi asli mak kon palsu. Allah peugah lam Al-Quran, "Tarahum rukka'a sujjada." Ureueng nyan na seumbahyang. Bubèk lé mak dan ayah. Sigohlom tuan peugah masalah seumbahyang, lôn peugah cerita sama mak je. Deungoe cerita mak ureueng tuha goe-goe nyoe mak. Ilôn hai kupike malam nyoe lewat jiôh hana geudeungoe, lewat sambo. Ka keulôn nama. Tanda umat Nabi Muhammad mak, tarahum rukka'a sujjada, na seumbahyang. Bubèk lé mak, sigohlom tuan peugah masalah seumbahyang mak, tuan peugah cerita saboh. Jameun mak, na sidroe ureueng agam, 14 thôn geukawén bak saboh gampông, hantom peureunah geujak seumbahyang meusigoe pih mak. Bak saboh uroe, karena peurumoh sabe-sabe peugah lé ureueng sampéng rumoh, "Peue lakoe droeneuh, leupah ganteng, seumbahyang tom sigoe, meunasah di depan. Sakét pruet WC meunasah di depan." Ayo pike lé ureueng inong bak saboh uroe, ka kon buet lakoe droe. 14 thôn kawén hana geuleupah meunasah seumbahyang sigoe. Pala geuta ureueng inong geubungkôh bajèe-bajèe lam tah aju mak, geupeuduek pintoe geureubang, paih geuwoe lakoe teumpang keu ié. "Abang, eh!" 14 thôn ka lôn kawén ngon lôn bah. Hantom neujak u meunasah, neujak seumbahyang Maghrib meusigoe. Meunyoe Maghrib nyoe hana neujak droeneuh bang, maka bang bèk neuwoe lé keunoe bak lôn. Ingat keu lakoe. Ma gawat that peurumoh droe beureugon lagèe nyoe, gawat that peurumoh droe beureugon lagèe, gawat that peurumoh droe beureugon, gawat that peurumoh droe beureugon lagèe nyoe. Bang, kon gura-gura bang. Meunyoe bit hana neuwoe, nyoe bit hana neujak keunoe meunasah, bèk neuwoe lé keunoe bak lôn. Ka seb meunan, cok bajèe kutak. Ingat lakoe, han tao neujak meunasah. Hai diwoe rumoh. Taéh batèe jaga, ubông tireh, basah. Bintéh tan sijok meugoe-goe. Keudroe seuôt lakoe, ka bèrèh beugeusé kujak. Ri na deungon teumpang giong. Ah, aleh. Ayo jak. Ayo dah kepada lakoe mak ke mana-mana, kepada lakoe ke mana-mana, ke mana-mana, ke mana-mana, ke mana-mana. Oleh ke mana-mana mak geucok lakoe geudong bak lemari pakaian. Suak geusuk. Geucok phon ija krông mak. Sak geusuk ija krông. Keuleuh bak kaca. Omai droe ku hantom kujak u meunasah meusigoe. Nyoe kusuk ija krông ipike droe tokoh masyarakat. Kana lagèe ureueng hantom pakai kupiah. Tantang ipike lé ureueng keu, geupike lé gobnyan keu ureueng kadang lé gobnyan mandum. Dai pandai na. Oma hampah pakai ija krông. Kubah lom. Cok-cok salop, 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 deuh luweue li. Pakai luweue li. Suak geudong. Oma nyoe pakai luweue li, pike droe mugè leumo untuk meunasah mungken nyoe. Ka hana adeh lom. Salop, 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 salop lom mak deuh luweue ija. Luweue ija warna itam. Ata geumeunikah jameun 14 thôn dah. Gobnyan nyan awai pih jeuet. Inoe ka teumbon. Pat geupakai luweue, oh, nyoe sopan luweue ija nyoe mak. Hana ka bak punggong gom tampa bina. Pat geupakai ka sarat, oh, nyoe ka paih. Geujak dong meunasah. Teungoh-teungoh geujak mak meudoa, geutanyong bak peurumoh lé lakoe nyan. "Hai peurumoh lôn, anteuk kon teutareukuek lôn seumbahyang peue doa tabaca?" "Alah, hai abang bèk neumayom lé. Uroe phon hana doa sapeue beuh." Ingat lakoe, nyoe uroe phon hana doa sapeue. Droe deungoe-deungoe geujak-jak geudeungoe su peurumoh sikrek, "Bah, 'oh trok u meunasah anteuk, watèe neuseumbahyang, neupeubuet lagèe gob peubuet bang beuh." Gafai lakoe, "Lôn peubuet lagèe gob peubuet, lôn peubuet lagèe gob peubuet, lôn peubuet lagèe gob peubuet, lôn peubuet lagèe gob peubuet." Geujak trok kulah. Trok kulah gak teuh seumbahyang. Teuh seumbahyang phon ka rhah jaroe mak. Teuh seumbahyang keudua rhah babah. Karena ureueng hana muphom hana ileumèe agama. Bah kalon, rupanya awak nyoe jak jép ié mandum meunasah, bah. Nyoe cit peureté-peureté bloe isi ulang habéh péng 5 ribèe tadi. Geu-eu keudeh lom. Ureueng rhah babah cit tui seumayang. Oh, nyoe pat pih jak jép ié. Hana ma kaya hadang leumah-leumah jak jép ié. Geu-eu likot. Ureueng teungoh rhah gaki mak. Tui seumayang terakhir ka rhah gaki. Hana muphom ureueng hana ileumèe, beuet tan teupeu tan. Oh, rupanya sigohlom tamong meunasah rhah gaki lé, ya. Nang geuduek Teungku Imum labu meunasah. Ka beureh ureueng lé rhah gaki tamong dong saf pertama. Beudôh Teungku Bileuek kamat. Ka kamat, tamong lam Teungku Imum. Kheun Teungku Imum sigohlom takbir. Saf beuteumpat, beurapat, bèk jungkat. Kheun Teungku Imum. Beudôh Teungku Imum takbir teuk. Allahu Akbar. Lheueh takbir, ureueng likot bunoe. Peubuet lagèe gob peubuet. Ka takbir. Allahu Akbar. Ka takbir. Lheueh geutakbir Teungku Imum, Teungku Imum baca Fatihah. Na jeuet Fatihah rot mak. Adoe ureueng Fatihah na jeuet. Alhamdulillah. Lagèe ureueng jak kantô paket, bah keu lé Teungku paket. Nyoe kepada seluruh calon linto baru, tates Fatihah di sapo. Kai baru lé linto baru. Wah, ka na jeuet Fatihah. Ida ka jeuet, kah? Ikei ka jeuet, kah? Hai jeuet. Ka na jeuet Fatihah. Kiban cara dia. Kheun paket ya, jeuet Fatihah, hana sah nikah. Ka pada wah. Kiban cara dia jeuet Fatihah. Kiban cara dia. Tu deungon hai peue han jeuet Fatihah. Alhamdulillah jeuet. Alhamdulillah jeuet. Nyang keu nyang Fatihah hai. Adoe ureueng Fatihah han jeuet alhamdulillah jeuet. Habéh kawa. Sama jeuet alhamdulillah Fatihah. Engkah lheueh baca Fatihah lé Teungku Imum, baca ayat. Lheueh baca ayat beudôh Teungku Imum rukuk. Allahu Akbar. Ureueng likot bunoe. Peubuet lagèe gob peubuet. Rukuk asyik. Allah, dua kata kan sampai rukuk. Allah re beukah. Dua beukah depan. Baca sembahyang depan. Tinggal rukuk Allah ka beukah punggong kai. Kalon ureueng likot. Ureueng likot na jak beuet majlis taklim mak tiga minggu tiga cukup yakin beuet. Ada nama deungon pengumuman, pengumuman. Antu malam na beuet. Agak-agak manoe aju. Duduk jakong duduk sampai nunggu sungguh. Pai tu, nyang peue ka meugaréh meunan? Bak meugaréh panyang meunan. Ka pueng cok ka beukah dua lagoe. Kheun ureueng likot. Nyan até geuh nyan. Dua, dua ka beukah. Teunang jih ka beutôi. Teunang jih ka beutôi. Teunang jih ka beutôi. Nyan até ureueng likot nyan. Teuma teungoh geupiké kiban cara geupiké bahwa jih ka beutôi. Karena nyang na geupeugah lam kitab, meunyoe salah Teungku Imum, yue teugor baca subhanallah, ya. Di lam puasa Teungku Imum salah ayat. Nyan makmum berhak teugor lihat ke arah timur, droe-droe keuneuk bau. Bak Teungku Imum salah baca ayat, makmum berhak teugor baca subhanallah, kalau nyan niet lam até sebagai zikir. Man baca sembahyang. Ka salah Teungku Imum. Iseuôt makmum likot. Subhanallah. Teungku Imum salah dong na Teungku Imum. Iseuôt lom subhanallah. Kadang nyang gawat keu nyan. Ma dua geu Teungku Imum hana umpan na. Dua geu Teungku Imum hana mampan. Tu ureueng keulhèe, "Teungku Imum, peue keu nyoe?" Hanjeuet cit nyan. Tetap teugor pakai subhanallah. Nyan masalah jih kan nyan. Nyang salah makmum, nyang kalon makmum. Meunyoe geukheun subhanallah, geupiké lé Teungku Imum peue salah geuh nyan. Geuh nyan hana salah. Kiban cara lam até ureueng likot nyan. Laén hana cara. Panyang aneuk jaroe, panyang bayeue. Pincu. Nyoe laén hana cara. Cara kupiké sayang-sayang ka bateue teuma jih. Man bèk sampai hék reugoe teuma kiban cara kupiké. Teuingat lé aneuk jaroe nyang panyang. Pas dari kuah. Allah. Paih keunong mak kheun bak GLN. Meupancot ureueng beukah luweue nyan peuet meter teungoh tu. Teuingat ju haba peurumoh. Bang, trok meunasah, neupeubuet lagèe gob peubuet bang beuh. Teuingat ju nyoe ka itôp punggong dua teupah punggong beutôp lom. Nyang na di keu jatang kuimu. Ni laén. Peuduek dulu sama jutôp punggong. Thok! Keunong bak abah tukang kuimu. Pancot Teungku Imum, 7 meter deungoe. Rupanya Teungku Imum, mak, na jak beuet seulimu. Jeuet karate, jeuet silat. Ngon silat modern, puah, refleks, kan, nah. Paih meugrong, meugrak lagi, bom keudroe. Meuteuk-teuk ureueng beukah luweue meunoe, 3 meter. Tengok laju, oh. Lam seumbahyang jeuet teumeutrok, ha? Man soe nyang di likot, ureueng bithée phon. Bum, keudroe. Ula, ula, ha? Lheueh kucukeh kau ucapan terima kasih tadi. Muka trom droe kudong. Pada deh. Geureugam boh tu. Oh, bum. Pingsan. Belah tu mantong geujak seumbahyang, sigoe geujak pingsan. Oh, watèe ka pingsan. Aleuh seumbahyang itanyong. Ah, pakon pingsan? Bèk pingsan. Itôb punggong Teungku Imum. Teumbok pingsan. Meukiban cara? Kacok ié ka peureucék lom nibak mata ié, mangat jaga. Kan jaga lé peureucék ié. Ka cilek minyeuk kayèe putéh baju. Ka cilek minyeuk kayèe putéh bak mata baju. Peue minyeuk kayèe putéh, minyeuk kayèe itam lôn cilek han jaga ié. Meukiban cit? Tu'oh ramé-ramé, man kacok, kamat bak gaki, ka tiek lam kulah tadi. Tiek lam kulah, ka basah. Mantong geupike seumbahyang. Oh, seumbahyang na grup-grup lam kulah, ha? Engka basah. Ureueng droe peue na kheun mak basah peue bulut? Ha? Cuba laén gampông laén bahasa, mak, walaupun pilih laén bahasa. Contoh mak nuban peugah, laén gampông laén bahasa. Tajak u Calang. Engka, neu-eu bahasa Calang. Kheun ureueng Calang mak, koh bak u, peugah bak mané. Kiban muphom mak? Takoh bak u, peugah bak mané, kiban muphom? Bak u bak kayèe, bak mané juga bak ka. Han muphom kan? Koh bak u, peugah bak mané. Padahai koh bak u, peugah bak manoe. Ha, tu. Kan beda. Koh bak u, peugah bak manoe. Ikheun bak mané. Bak manoe teumpat peulamon. Ha, laén-laén. Maka peureulèe tanyong, ureueng droe peue na kheun mak basah, kan? Kan ka basah ureueng manoe. Iwoe teuk rumoh. Tanyong lé peurumoh, "Bang, pakon basah, Bang?" "Bèk basah. Ka pike kah kiban seumayang. Kutôb punggong Teungku Imum, itiek droe lam kulah." Singoh nyang model-model lagèe nyan seumayang ka jak droe bèk ka pakat lôn ni. Ida pike keu gura-gura mak kan? Ka pike cerita keu gura-gura. Hana peutahireuen mak meunyoe ureueng hana seumayang. Contoh lôn peugah lam gampông mak hana lé teungku ka meuninggai mandum. Lam gampông Teungku Geuchik nyang na ileumèe agama hana lé ka meuninggai mandum. Teungku Imum nyang na ileumèe agama ka meuninggai mandum mak. Tinggai lam gampông mak kan peureuté mabôk-mabôk mandum. Tuan lakèe meu'ah bri that. Tinggai lam gampông peureuté mabôk mandum. Teungku Imum, Teungku Imum mabôk tinggai. Pak Geuchik, Pak Geuchik mabôk tinggai. Sekarang seumayang tarawèh keuneuk Teungku Imum. Oke, jamaah-jamaah lôn mandum. Sigohlom seumayang tarawèh nyang paléng tapiep nyoe sibak sapoe barô peulai ulèe teuh. Keuneuk Teungku Imum. Tuan makmum ka beutôi Teungku Imum dan hirup nyoe sibak sapoe barô peulai ulèe. Hirup di makmum. Teungku Imum lagi lam hirup. Nyan mak tari seumayang tarawèh 200 rakaat ka 20. Keu mandum timu. Nyan mak bila hana ileumèe agama.